Yesu nashimwe twongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi tubifuriza umunsi mukuru mwiza wa Pasika. Imana yo mu ijuru ibiherebwe icubahiro ko Imana yongeye kudushikana twese turi bazima tumeze neza, nibyo gushimira Imana. Twongeye tubaha akaze rero kugira ngo mushishike mudukurikirana kuri Rahayi Roy TV, mudukurikirana no ku yandi macano Long Family na Large Family, nabwo tugiye kuza tubacishirizaho ibiganiro vyiza kandi azi ko bizoza bifasha bamwe bamwe nko kugenda tuganira kuri bimwe bimwe tuzi abantu benshi bihanze isi muri kino gihe canke bihanze abantu benshi, kugira ngo abantu benshi tuge tumenya ukuri kandi tumenye ko tuga tuvyitwaramwo kugira ngo duhindure imyumvire yacu canke ibitekerezo vyacu canke ibintu tuba twaragize imigenzo muri twe ariko ntibigire ico bituma canke ico bidushikanaho, atari gusanga bimwe bimwe usanga bitwankiriza ubuzima bwacu canke ejo haza hacu. Vyiza rero dukurikirane hose, ndazi ko muzogenda mufashwa. Imana yo mwijuru ibahe umugisha, abadukurikirana mwese turabashimiye, ndetse Imana yo mwijuru ibahezagire. Rero no munsi tugiye gusangira ijambo ry'Imana twongera tunasengana. Ijambo ry'Imana no munsi twageretse muri Luka igice ca 24 nkuko benshi turiko turibuka izuka rya Yesu Kristo, nibwo tugiye gusanga ijambo ry'Imana ryahise muri Luka ca 24. Turasoma guhera ku murongo wa mbere gushika ku murongo w'9. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Ku wa mbere w'iminsi indwi kare mu mutwenzi baja kuri yamva bajanye vyabimota neza bateguye, basanga ikibuye gitembagajwe kivuye ku mva. Binjirayo ntibasangamwo ikiziga c'umwami Yesu. Ivyo bikibazazaniye, abagabo babiri bahagarara iruhande yabo bambaye impuzu zikayangana, bagitinye bunamitse amaso hasi, barababaza bati, ni iki gitumye murondera uwuriho ahantu h'abapfuye? Ntari hano, ariko yazutse. Mwibuke ko uko yababwiye akiri Galilaya ati, umwana w'umuntu akwiye gushirwa mu maboko y'abanyabyaha no kubambwa no kuzuka ku munsi ugira gatatu. Bibuka ya majambo yiwe, bava mu mva basubira inyuma. Ivyo vyose babibarira bamwe 11 n'abandi bose. Yesu Kristo adushoboze cyane. Uyu munsi nk'uko rero twibutsa izuka rya Yesu Kristo, ntabwo ari umunsi wo kugira ngo tujye tunywe tunezerwe, ariko n'umunsi wo kwibuka ko umwami Yesu Kristo yitanze ku bwanje nawe, tukibuka yuko kugira ngo yitange kwari kugira ngo aducungure. Ibihano twari guhabwa, ibihano byose, ibyaha byose twari twarakoze byari kuri twe, nibyo yisizeko ku bwanje nawe kugira ngo tutabagwe. Kandi nk'uko dusoma ijambo ry'Imana muri Mariko rivuga ngo muri Yohana rivuga ngo kubw'urukundo Imana yatanze umwana wayo, nubwo atwita umwana, ubw'urukundo Imana yadukunze nubwo atwita umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntazapfire ngo ariko ahabwe ubugingo budashira. Rero uyu munsi twe nk'abakristo ntabwo duhimbaza kugira nk'uko benshi babikora, duhimbaza kugira ngo turye tunywe, ariko ni umunsi wo guhimbaza wibuka yuko Yesu Kristo yagupfiriye. Rero ico ukwiye gukora nk'umukristo, ntabwo ukwiye kugira ngo uhimbaze urye unywe, ariko nuko dukwiye kuronovera muri twe, tukaronovera, ahubwo tukabona yo tukamenya, tukiyumvira ngo mbega, ukiyumvira nje nk'imvati, mbega uyu munsi Yesu Kristo yarazutse, mbega mu kuzuka narapfaye nawe nzukana nawe. Rero nuko umuntu wese akwiye kuraba ko yapfuye igihe Yesu Kristo apfa, nawe ko wapfuye, ugapfa ku ngeso nyinshi, ugapfa ku vyakuzikamira ubuzima bwawe, vyazikamira ubugingo bwawe, ivyatuma udashobora kubana neza n'Imana. Ati mbega igihe yapfanye nanje nongera nzukana nawe,
mbega narazutse ndi muzima, mbega bimeze gute? Umuntu ahari akabanza akirimbura mu mutima wiwe, akumva ko yuko mu mutima wiwe hari ukuntu yahindutse, kuko turazi neza nubwo biri uko hari benshi nk'uko dusanga, ugasanga benshi nta n'icyo biba bitubwiye. Tuzi yuko pasika ari pasika nyine, umuntu ari kurya no kunywa, ari kunezerwa, ari kwambara neza, ariko nk'abakristo siko dukwiye kumera. Ni uko umuntu wese akwiye kumenya ati mbega iki gitambo, kuko Yesu Kristo yabaye igitambo ku bwawe nanje no ku bwanje, kugira ngo atwitangire. Amaraso yiwe niyo atwoza ivyaha, niyo atubohora ingoyi zatuboshe z'umugwanizi, niyo atubohora ivyaha, niyo atweza, niyo atubohora mu buryo bwose. Rero mbega waramwizeye? Mbega naramwizeye? Mbega igihe yapfa yapfanye nanje yongera azukana nanje, igihe yikorera ivyaha vyanje akikorera ivyaha vyawe, akemera agahambwa mu mva, ko yari agiye guhamba bya vyaha vyacu. Mbe ntaho vyaba vyarahamburutse bikakugarukaho? Ntabwo woba utigeze ubihamba? Ntabwo woba n'ubu ukibigenderamo ukibibamwo? Rero nico umuntu nk'umukristo dukwiye kwibaza imbere yo kunezerwa turya tunywa, ariko imbere ya byose nk'umukristo dukwiye kubanza kwibaza. Umuntu wese akabanza akisuzuma. Ntabwo mvuze ngo kurya no kunywa ngo ntabwo ari icaha, ntabwo ari bibi pe, Imana yabiguhezagije ubirye unywe, ariko igikuru banze wumve ko mu mutima wawe bimeze neza. Uko ubihimbaza ku mubiri ariko ubihimbaza no mu mutima. Rero hano ijambo ry'Imana nkuko ariko atubwira, nkuko bari bagiye kumuraba bibaza ngo aracari mu mva. Rero Yesu Kristo ntakiri mu mva nkuko tubiravye hano, ariko Yesu Kristo uyu munsi ari muri wewe, ari muri jewe, nimba naramuhaye ikibanza cyo kugira ngo abemwo. Kandi ari kudutegurira ahantu heza, nimba vy'ukuri uri kurahakora nanje nkaba ndiko ndahakorera. Nuko rero dukwiye gutegura mu mitima yacu, tukabana nawe, tukagendana nawe, kugira ngo wa munsi aza gutwara abera nawe uzobemwo nanje nzobemwo. Ariko nuko nzoba nasohoye ikintu cose gituma haba imigenderanire yanje nawe. Rero dukwiye gutegura inzira zacu, gutegura imigenderanire yacu hagati yacu n'Imana, kugira ngo bikunde tugiranire communication nziza n'Imana. Ukureho icatuma communication yawe n'Imana itabangamirwa, kugira ngo imigenderanire yawe n'Imana ibe imigenderanire myiza, kugira ngo wishimirwe n'Imana, ukore ibishimwa n'Imana. Rero nuko igihe cose umuntu wese akwiye kuba ari uko akwiye kugwana n'icitwa icaha, kugwana n'ikintu camushira kure y'Imana. Rero uyu munsi wo kwibuka izuka ry'umwami wacu Yesu Kristo, ntiritubere ryo kurya n'iryo kunywa gusa, ntiritubere ryo guhimba, ryo kunezereza imibiri yacu, canke ryo kunezereza bagenzi bacu, ryo kunezereza inshuti zacu, ariko ubu munsi wo kunezererwa mu mwami Yesu, wibuka ukuntu umwami Yesu yitanze, wibuka urukundo yadukunze kugira ngo yitange ku bwacu, kugira ngo uyu munsi ube uriwe nanje mbundi uyu munsi, kugira ngo ube warahariwe ivyaha. Wibuke igishingo yabayemwo, wibuke ukuntu yakubiswe, wibuke ukuntu yambitswe amahwa, wibuke ukuntu yabajwe. Biya byose yari wewe, yari jewe, ariko uyu munsi turabidegemvya. Twari abo gupfa rubi, ariko uyu munsi uridegemvya, nanje ndidegemvya. Niyo mpamvu ahubwo dukwiye, numara kubona mu mutima wawe bimeze neza, uca uhaguruka ushimire, wongere uduze ibiganza uvuga uti ndagushima mwami Yesu,
uko wemeye kuza kwitanga ku bwanje ukaba igitambo kizima cyo kunyitangira. Murazi ko mu gihe ca kera benshi bagenda guhiga baja kurondera iyo bakoze ibyaha, bakaja guhiga ibiza kubacungura, kandi bidakunda uko umuntu wese akoze icaha. Turazi neza iyo akaba ari kino gihe ntariho abatari gushobora kubironka byo gushobora gutanga kugira ngo bicungure ibyaha byabo. Urazi ko umuntu adashobora no kumara n'umusegonda umwe adacumuye. Mbega twari kubikuraho? Twari kuronka ivyo bitambo vy'ukuntu yamatanga? Rero twari abo gupfa rubi koko. None rero dushimire uwo mwami Yesu yaje akitanga ku bwacu kugira ngo ducungugwe, kugira ngo tubohogwe ku byaha byacu byari byaratuboshe. Uyu munsi uraca bugufi imbere y'Imana ugahamagara amaraso ya Yesu Kristo akazakoza, Imana yakurabika kwishimira, ukishimirwa n'Imana. Rero niwamara kubona umutima wawe ataka ibi na kimwe kwagiriza ikibi, uca uzamura amaboko yawe ushimira Imana kubw'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo yatanze ku bwacu kugira ngo aze kuducungura. Rero ryari ijambo ry'Imana ryo kutwibutsa nk'uko abandi benshi ariko baravyibukanya, ariko twibukanya yuko dukwiye kwama dushima amaraso ya Yesu Kristo, kandi twongera twibutsa yuko dukwiye kwibuka yuko dukwiye kwama twitunganya mu mitima yacu, tukama dusibura imigenderanire yacu n'Imana, kugira ngo amaraso ya Yesu Kristo yatanze canke igitambo Imana yaduhaye cyo kutwitangira ntitukigitesha agaciro, ariko tume tugiha agaciro. Rero ryari ijambo ry'Imana nayo ngombye kugira ngo twongere tuganireho kandi twongere dusenge kugira ngo twame twibuka kandi twame dushima. Nsavye kugira ngo dushimane Imana kubwo amaraso ya Yesu Kristo yatanze ku bwacu. Imana yo mwijuru ibahe umugisha. Turagushimiye n'icubahiro, turagushimiye mwami Imana, turagushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi, turagushimiye kugira neza kwawe, turagushimiye Yesu Kristo ko watwiyumviriyeho neza, ukaza ukitanga igorogota ku musaraba, ugakubitwa, ukabambwa, jojagurwa papa kandi nyakubahwa, ukemera ukambika ubusa, ukemera ugakubitwa, ugatuka kugwa, kandi wari Imana, wari ufite ububasha bukomeye bwo kutemera ivyo vyose, ariko kugira ngo mbeho, kugira ngo bene data babeho, uremera urambara isoni, uremera urakubitwa, uremera urambikwa amahwa mu mutwe. Yo Yesu, kugira ngo jewe ncungugwe, kugira ngo uyu munsi mbe ndiko ndavuga bino, kugira ngo uyu munsi mbe ntagira ko umugayo. None rero databuja turagushimiye mwami Yesu ko witanze igorogota ku musaraba, ukaba igitambo kizima cyo kutwoza ibyaha. Turagushimiye kubw'amaraso yawe Yesu Kristo watanze ku bwacu, kugira ngo uyu munsi tube tuvuga izina ryawe Mana. Turagushimiye databuja, turagushimiye Mana ko wemeye ugatanga umwana wawe Yesu Kristo w'ikinege kugira ngo aze kuducungura, acungura abari mw'isi, kugira ngo databuja zo duhabwe ubugingo budashira. None rero turagushimiye kubwo kugira neza kwawe, turagushimiye kubw'urukundo wadukunze, turagushimiye Yesu Kristo kubw'amaraso yawe Yesu Kristo watanze ku bwacu, kugira ngo tubaho turi uyu munsi. Turabigushimiye Mana. None rero nyakubahwa mukunzi mwiza, turagushimiye. Reka wongera amaraso yawe Yesu twoze, reka ubuntu bwawe budutwikire, reka woze ubwoko bwawe, reka woze abakozi bawe, reka woze Mana abasenzi aho bari hose, reka woze abaririmbyi, reka woze abavugabutumwa, reka woze abapasiteri, reka woze Mana abakozi bawe, reka woze ingo z'abera, reka woze abamama, woze abapapa, reka woze abana batoza inkumi n'imisore, reka woze abatama n'abatamakazi, reka utwogeshe amaraso yawe Yesu Kristo, kugira ngo databuja ntihagire umugayo tugaragaraho muri iki gihe. Databuja, oh haleluya, uri kutegura umugeni wawe, uri kutegura abakozi bawe, turakwinginze utwoze, wongere utwogeshe amaraso yawe Yesu Kristo. Mana uduhe umutima wo kukubaha no kukubahisha, umutima wo kukubaha, wo kwibuka ibikorwa wakoze muri twe. Oh haleluya. Noneho databuja turagushimiye, wumve ko tugushimiye
bwo kwitanga kwawe Yesu Kristo. Wamutwibutsa, uraturinda gusubira inyuma, uraturinda gucika intege, uraturinda ubusamazi, uraturinda ibidusubiza inyuma. Mu izina rya Yesu Kristo, rinda abera bose Mana, rinda itorero ryawe Kristo, rinda umugeni wawe, rinda abakozi aho bari hose Mana. Turakuhamagaye utubere maso nkuko witanze igorogota ku musaraba ku bwacu. Wongere databuja uturinde, utugwanirire, udutsindanishirize, uturinde wa mwasi Satani abakozi biwe bagerageza uburyo bwose bwo kudusubiza inyuma, bwo kutunaniza, kugira ngo tuve mu buntu bwawe, kugira ngo tuve mu bugombe bwawe. Rero Yesu atugwanirira. Turazi kuri umutsinzi wigera utsindwa, turazi kuri umunyembaraga, turazi kuri umunyenkomezi. Shishikara utubohora, shishikara utweza, shishikara weza abakozi bawe, shishikara ubohora Mana. Abananizwa abantu bagwanirire, abasubizwa mu bantu bagwanirire, abaceze intege ubongera imbaraga kubw'imbaraga zawe Mana. Turagushimire ko wumvise ugusenga kwacu, turagushimiye kutugiriye neza. Genda ukangure abazi ko iminsi mikuru ariyo kurya niyo kunywa niyo kwambara. Genda ubakangure, ubibutse igikorwa wakoze ku musaraba, kugira ngo databuja uko banezereza imibiri ariko banezereza imitima yabo, kugira ngo wa munsi tuze tukubone. Turagushimiye databuja ko uduhaye umwanya mwiza wo kubana nawe, kandi turagushimiye ko watangwa natwe abusozanya natwe. Icubahiro kibi cawe duse twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Yesu Kristo abaho umugisha mwinshi. Abakunzi mwese mudukurikirana turabashimira, kandi mushishikare mudukurikirana. Imana yo mu ijuru ibahezagire. Murakoze, mushishikare mukora like na subscribe ndetse na share, kandi na comment nazo muzikore, kugira ngo tushishikare tubana neza kandi bigenda neza. Kandi turazi ko hamwe n'ibyo biturushiza kuba byiza, uko tuzogenda turonka ico kuganira namwe. Ndazi ko bizogenda bibagira ikimazi cinshi, kandi tugadufasha no mu gusengeranira, kugira ngo dufatane amaboko twese. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, amen.